Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала мукъалахь, вай дарс дӀадолийр ду вай тахана. ДуӀа дина. Дарс дӀадаьллачул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, хеттарш дийр ду аша. Цул тӀаьхьа куьг айбина жоьпаш лур ду вай шу куьйгашна аша хеттарш дарна. Вай кхечара бераш кхиор хьокъехь лаьцна жайни чохь. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дар дуьйцуш فقه تربية الأولاد аьлла, бераш кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш дара вай. Хьадис тӀекхаьчча вай тахана: يا أبا عمير, ما فعل النغير وبعض ما فيه من الفوائد. Хьадис дара Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Аба Ӏумайрах лаьцна дуьйцуш, Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бегаш беш аьлла хилла берига, وبعض ما فيه, оцу хьадисангахь долуш долу пайда дуьйцуш ду, хӀокху чохь, жайни чохь, аса Аба Ӏумайрах лаьцна, и ما فعل النغير аьлла, хьоза ду и жима хьоза. Оцу хьан жима хьозо хӀун дира аьлла хаьттина Делан Элча Аба Ӏумайрига. ХӀун дира хьан жима хьозо аьлла хаьттина-кх. Цу хьадис чуьра хьаоьцуш болу пайдаш а буьйцу цхьаболу Ӏеламнаха, доьзткъа пайда баьккхина аьлла ду оцу хьадис чуьра. ТӀаккха وانظر боху, хьажал тӀаккха боху Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бегаш беш муха хилла беранца, хьоза хьокъехь лаьцна. الذي كان يلعب به الطفل, бер оцунца ловзуш хилла хьуна боху оцу хьозанца. Хьадис далийна ду Бухарис, Муслимса, Анас бин Маликкара, Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлла, бух болуш цӀена хьадис ду хӀара. إن كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخالطنا حتى يقول لأخ لي صغير. Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, لا يخالطنا, тхоца ийвелла ма вара и боху, حتى يقول, цо олу кхунна боху шен жимахо вешига, لأخ لي صغير, жима волуш волу шен вешига олура кхунна цо боху: يا أبا عمير, олу. ХӀай Аба Ӏумайр, олу, кунья элира-кх вай, кунья бохург ду. Абу олу цӀе йоккху дуй хьуна, Абу бохург ду. Абу да бохург ду ша. Вай цӀахь, вай нахана юкъахь Абу аьлла цӀе ю лелаш, делахь дуй хьуна, кху лууш дерг ду кунья бохург. Масалан, хьозан да аьлларг ду иза. Хьозан да. Кхузахь يا أبا عمير аьлла Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀай Ӏумайри да аьлла. ما فعل النغير, оцу НугӀайро хӀун дина боху? НугӀайра жима хьоза ду иза цига лууш дерг. Аба Ӏумайрига вистхилла Делан Элча, Аба Ӏумайр аьлла, кунья тиллина цо цуьнан, цӀе яьккхина цо куньяца. То есть шен собственный цӀе ца хуьлу иза, я цхьадолу хӀума лелош волу сагах эр ду-кх, Абу Сайф элира-кх вай хьалха дӀадахана долчу дарсангахь, тарш лелош волчух, масалан, Абу Сайф олу. Цхьаволчух, масалан, Абу Суф ала там бу, цо тӀаргӀа лелош балахь. Важа тур лелош ву, важа тӀаргӀа лелош ву. Я бер далахь цуьнан чохь Мухьаммад аьлла, цуьнах Абу Мухьаммад эр ду. Я Ахьмад валахь, Абу Ахьмад эр ду. Иштта я нанаха Умму Мухьаммад олу. Умму Мухьаммад аьлла. ТӀаккха иштта алар хӀун ду? Суннатах ду и ша. Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, асхьабий церан гӀиллакхах хилла иза, цӀе ца яккхара, цӀе кхабара. ТӀаккха беран мегар дуй, иштта кунья тилла мегар ду элира вай, иза вай динехь, вай гӀиллакхехь, бусалба дин гӀиллакхехь. النغير طائر صغير ду элира-кх вай иза шуьга хьалха, жима хьоза ду иза. Ахьмад бин Хьанбалан риваятехь хӀун ду аьлла деана, и еана ю и риваят Хьумайдига агӀора, Анасигара, لأبي طلحة بن يقال, Аби ТӀалхьига ибн يقال له Аба, бехк ма биллаш, Абу Ӏумайр олу боху цуьнга. Абу ТӀалхьа вуй, ибнун кӀант хилла цуьнан, يقال له أبو عمير олу боху цуьнан кӀантах. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يضاحكه، قال: فرآه حزينا فقال: يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бегаш беш хилла цуьнга. Велакъеш бегаш бара. فرآه, Делан Элчанна гина хилла-кх и сингаттаме воьжна и бер, сингаттамехь гина цунна. ТӀаккха цо цуьнга аьлла-кх: «ХӀай Ӏумайри да, — аьлла, — хӀун дира ахь хьозанах?» — аьлла хаьттина Делан Элчано. Кхечу риваятехь, кхозлагӀа риваят ю иза, оцу хьокъехь лаьцна еана, имам Ахьмадигара ю иза: «وكان يمازحه», цуьнца бегаш беш вара кхунна Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, беран царна. «فدخل عليه فرآه», и волчу чу веана иза, гина кхунна Делан Элчанна иза حزينا, сингаттаме волуш. «فقال لي: ما أرى أبا عمير؟ ما أرى، ما أرى», телефон еччара соьга, бехк ма биллаш. «ما لي أرى أبا عمير حزينا؟ Суна хӀун гу шу аьлла, хаьттина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сингаттаме волуш Аба Ӏумайр. فقالوا مات نغره, цуьнан хьоза делха хилла боху. الذي كان يلعب به، قال فجعل يقول يا أبا عمير ما فعل نغيري. ТӀаккха и цу хьозанца ловш хилла хӀинца, делха хилла и хьоза. И делчахьа Делан Элчано боху, Делан Элчано цу меттиг хьахийна ду иза. فقال فجعل يقول يا أبا عمير ما فعل نغيري. Хьозанца хӀун дира аьлла, цуьнца бегаш беш и метта вала вахачу Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа Ӏеламнаха цуьнгара, хьадисангара истинбат дина. Истинбат бохург ду, хьукм даьккхина бохург ду. Къуръан чуьра, суннат чуьра хьукманаш доккху Ӏеламнаха. Сан уроке ву ца алахьа, хьаетташ бу-кх соьга. ТӀаккха цул тӀаьхьа истинбат бохург ду Къуръан, суннат чуьра хьукм доккху Ӏеламнаха. Хьукма даьккхинехьа, тӀаккха дуй хьуна, дукха вай тӀаьхьа богӀуш берш буй Ӏеламнахана ахӀл болуш болу хьукм даккха. Алаташ ю цаьргахь, коьчалш ю цаьргахь хьукм даккха. Усул фикъхӀ, усулул хьадис, Ӏакъидата, кхидолу усулаш Ӏамийна бу уьш, тӀаккха цундела тӀаьхьа кхуьу уьш хьукм даккхар хьокъехь лаьцна. Шен коьчалш ю-кх цуьнан ду. ТӀаккха من هذا الحديث جملة فوائد تتعلق بالصغير. ТӀаккха оцу хьадисангахьа шорта, оцу хьадиса чуьра шорта хьукманаш даьхна хьуна Ӏеламнаха, берах хьакхалуш долу. منها جواز التكنية. Цу метте кунья тилла йиш хилара, элира вай, беран тӀехь ду. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла-кх: يا أبا عمير, ай Аба Ӏумайр, аьлла. وقد بوب ذلك, иштта глава йина кхунна боху имам Бухарис, дакъа дина кху шен жайни чохьа, بباب الكنية للصبي, беран цӀе тилла мегаш хилар аьлла. Иштта, ومنها جواز الممازحة وتكرير المزح، وإنها إباحة سنة لا رخصة. Кхузахь бегаш бан магарна гойтуш ду хьуна, جواز бохург ду мегаш хилар. Бегаш бан мегаш хиларна, وتكرير المزح, юх-юха бегаш бан мегаш ду, кӀорда ца войтуш. وإنها إباحة سنة, магийна суннат ду хьуна боху, لا رخصة, рухсат яц иза боху. Хьуьлла оправдание йолуш хуьлу, рухсат бохург ду, исключение йолуш деана хуьлу-кх, рухсата ша исключение йолуш деана хуьлу. Масалан, пхи ламаз шен хенахь дан дезаш ду вай. Новкъа ваьллачу хенахь ламазаш тӀетӀаозар дацдар, иза рухсат ю ша. Амма ша кхузахь лууш дерг, ибахьат кхуза лууш дерг ду, рухсат агӀор дац, как ламаз санна. А ибахьат суннат ду-кх, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бегаш беш хилла-кх, эпаш ца буьтуш, харцо ца юьтуш. أن ممازحة الصبي الذي لم يميز جائز. Мегаш ду аьлла гойтуш ду хьуна боху кху хьадисангахьа бераца бегаш бара. وتكرير زيارة الممزوح معه. ТӀаккха юх-юха карладаккхар иза мегаш ду, бегаш бар мегаш ду. Цхьа шеко йоцуш мегаш ду, ахь бегаш беш волчун царна. ومنها, кхин хӀун хьукм даьккхина цигара, вай цхьа хьукм элира шуьга, хьукм элира вай цхьаъ кунья тиллар, шолгӀаниг элира вай бегаш бан мегаш хилар. КхозлагӀниг ду хӀинца дуьйцуш. ومنها التلطف بالصديق صغيرا كان أو كبيرا. КӀеда-мерза хилара, кӀеда-мерза хилара хьайн маттаца хаза дош олуш, бегаш беш, вай ма-аллара, хьайн доттагӀчун царна, доттагӀа хуьлийла хьан жима верг, я воккха верг. والسؤال عن حاله, хьолах хатта йиш ю хьан. ДоттагӀа жима а хила йиш ю, воккха а хила йиш ю. ТӀаккха хьолах хатта йиш ю. وتأنيس الصبيان والتسلية عنهم. ТӀаккха оцу бераш дуй хьуна, цаьрца уьйр хилар берашца, иза гойтуш ду кхуза хьадисангахь, и мегаш хилар, и уьйр хилар. Берашца вай уьйр ца йичахь, бераш вай я юьстах догӀуш хилча даима, уьш майра а хир дац, кхетам болуш хир дац ца бераш. Цундела бераш баккхийчарна юккъехь кхиъчахьа, церан баккхийчу санна кхетам хир болу сихонца. Амма бераш дуй хьуна, гӀуллакх мел доцуш долу хӀуманна царна хилчахьа, тӀаккха оцу берийн кхетам ца хуьлу. Бераш баккхийчара царна хилча уьш ловш ду-кх вай, бегашна хуьлийла иза, бегаш беш хуьлийла иза баккхийчу нахаца царна, иштта баккхийчу нехан гӀуллакхна хуьлийла уьш хьовша, баккхийчу нахаца царна эбелча и бераш, цунах пайда болу берана сиха кхуьу и бер. ТӀаккха, ومنها جواز, кхин хӀун хьукм ду цига чохь баха, дера ду дуй хьуна, لعب الصغير بالطير. Беран ловза мегаш хилара гойтуш ду хьуна цига جوازا. Мегаш ду хьуна беран ловза мегаш хилар, тӀаккха хьозарчашца. Уьш хуьлу попугайш, уьш хуьлу кхидолу хьозе. وجواز ترك الأبوين ولدهما الصغير يلعب بما أبيح له اللعب به. ТӀаккха беран ловза мегаш хилар гойтуш ду хьуна дас-нанас уьш Ӏаддитара, ловзара Дала магийна долчу хӀуманна тӀехь. Дас-нанас Ӏаддита мегаш хиларна, къа а ца хиларна царна, сов бовлийтар бац цара уьш, хӀунда аьлча исрафул вакът хуьлу цунах тӀаккха, хан яйар хуьлу цунах. Амма сов ца бовлича, шен барамехьа бер ловзийтара, иза берига развиваться дайтар ду иза. وجواز إنفاق المال فيما لا يتلاهى به الصغير من المباحات. ТӀаккха мегаш хилар гойту хьуна кхузахь боху, кхин хьукм даккхар, кхин хӀун ду хьукм, мегаш ду хьуна боху, ахча дохкара ловзуш йолчу хӀуманна сов ца вуьйлуш, вай ма-аллара, хан сов ца йойуш, ахча сов ца духкуш. Эрна игрушкаш ца эшаш. Цхьаволчо олу-кх, ой, оцу сан беран ду, йон целый комната ю игрушкаш хьалуьзина. А и уже исраф ду. ХӀунда аьлча бер уже Ӏехалур дац. Бера ахь сов игрушкаш эцчахьа, тӀаккха кхин йолу игрушка Ӏехалур дац иза. Цундела барам хила беза сов ца оьцуш. ТӀаккха: وجواز إمساك الطير في القفص ما دام يطعمه ويسقيه. Иштта гойтуш кхин хьукм ду кхузахь мегаш хиларна, хьоза клетки чу доьллина, къафас олу цунах Ӏарб маттахь. Цу чу доьллина, тӀаккха цуьнан яам луш, дола деш, Ӏуналла деш лелош хилча. Беро я баккхийчара Ӏуналла деш, дола деш лелош делахьа, хьози, иштта кхидолу хьайба а ду, масалан, цициг хуьлийла иза, чохь лелош долу. Иштта мегаш ду хьуна и леладар тӀаккха. Нагахь санна даа, мала латтош делахь, Ӏуналла деш делахь. Ӏуналла деш дацахьа, тӀаккха дуй хьуна и бахьана долуш лазарш дарстам бу оцу хьайбана, оцу хьозана и чохьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа баха. وأشار بعض أهل العلم إلى جواز قص جناح الطير حتى لا يطير. Иштта Ӏелам наха магийна хьуна боху, хьози тӀемаш дуй, уьш хадда мегаш хиларна гайтина хьуна боху вай Ӏелам нахана, Ӏелам наха хӀокху хьадисангара хьукма а доккхуш цара, хӀунда аьлча и хьозарчий тӀема ца далийтархьама. И хьоза тӀема даьлла дӀавур ду-кх, ахь цуьнан и тӀемаш хадош ца хилча. Не хадош из корни, а хадош цуьнан перьяш яц уьш. Меш муха хир яра сов яьлла хадийра. ТӀаккха дуй хьуна, Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца кхин дакъа ду вай дохуша, يداعب الطفل الصغير, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ловзуш ву хьуна жима берийн царний. Хьадис ду вай кхуза далийна Бухаричо: وها هي طفلة صغيرة, жима йоӀ ю иза хӀинца. يداعبها رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бегаш беш хилла цуьнца. Вай ма-аллара, хьадис Бухари ду, Умму Халид бинт Халид олуш ю иза боху. Умму Халид аьлла кунья ю цуьнан тиллина, жима йоӀ йолушехь. Умму Халид аьлла. Хьенан йоӀ ю, Халид йоӀ ю иза. قالت, цо аьлла-кх, тӀаккха Умму Халидигара ду хӀара хьадис, мин Халид, Умму Халид бинт Халида. ТӀаккха: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بثياب فيها خميصة. Делан Элча волчу тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, духар деана хилла-кх хьуна. ثوب من صوف, тӀарах йина духар, тӀарах дина духар ду иза. أو حرير معلم, баха, я шёлках дина ду иза боху, шен беснаш долуш, цхьацца ду билгалдаьккхина. سوداء صغيرة, тӀаккха савда Ӏаьржа долуш, тӀаккха жима долуш духар ду иза. فقال: من ترون أن نكسو هذه؟ Хьанна тӀедогӀу ша иза боху Делан Элчано. فسكت القوم, нах тапделла Ӏийра хьуна боху. قال: ائتوني بأم خالد. Умму Халид хьаялаял, жима Умму Халид ю хьаялош. فأتي بها تحمل. ТӀаккха кара а эцна хьаялош, хьаялийна-кх иза дуй хьуна вогӀуш, хьаялочу. فأخذ الخميصة بيده فألبسها. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кара а эцна иза тӀевехна-кх хьуна цуьнан иза. ТӀаккха فأتي بها تحمل فأخذ الخميصة بيده فألبسها وقال: أبلي وأخلقي، وكان فيها علم أخضر أو أصفر. ТӀаккха гӀоза а леладойла ахь, муха олу вай, гӀоза а леладойла, гӀиллакхаца а леладойла ахь олий, иштта доӀа дина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иза пана а хуьлуш хьуна тӀе духар, хьо йиса юьсуш дуй хьуна, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь ду. فقال: يا أم خالد, аьлла Делан Элчано. А и духар ша беццара а тӀаккха можа а долуш, оттенкаш царна хилла иза. فقال أم خالد, и хӀун гойтуш ду вайна, берашна иштта духар тӀедогӀа мегарна гойтуш ду цу хьадисангахь. ХӀун духар? ТӀаккха беццара йолуш, жёлтый цвет йолуш, можа бос болуша, тӀаккха беццара бос болуша, Ӏаьржа бос болуша, масалан, дуй хьуна, духар догӀа мегаш хиларна беран ду. فقال أم خالد: هذا سناه وسناه بالحبشية. ТӀаккха Умму Халида къамел дан йолаелла-кх, бер ду иза. Цо хӀун боху хӀинца? Хьадис Бухари чохь дац. Сана бохург хӀун ду аьлча, сана بلسان الحبشة, эфиопский мотт цу хенахь бойуш хилла. Эфиопи цхьана хенахь королевство, христианский король волуш, шен власть йолуш, влиять деш, наемник ду. Кхетий вай, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан пайхамаралла далале ду. Иштта меттиг хилла Эфиопи, Хьабаша. ТӀаккха церан мотт баьржина хилла цхьацца ду, Ӏарбошна юкъахь дешнаш хилла даьржина. Сана, сана, аьлла цо. Ал-Хьасан, Ал-Хьасан, ма хаза ду, ма хаза ду бохуш хилла цо и догӀар. ТӀаккха хӀинца кхин дакъа ду дохуш: ويمج الماء في وجه صبي آخر مداعبا له. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун деш хилла? Хи тухуш хилла-кх, бага хьа а оьций хи, масалан, ведар чуьра я кхабан чуьра хи а молий, тӀаккха и багара куфф болу хи муха тухур дара дуй хьуна, бегаш беш. هذا ها هو боху صبي آخر يمج النبي صلى الله عليه وسلم ماء في وجهه. Хьадис Бухари ду далийна, хьадис Махьмуд бин РабиӀигара ду хӀара: عقلت من النبي صلى الله عليه وسلم مجة مجها في وجهي. ТӀаккха Делан Элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хи тоьхна хилла-кх шена боху цо. في وجهي وأنا ابن 5 سنين من دلو. Ведар чуьра хи а мелла, и багара хи тоьхна хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен беркате йолуш йолу бага чуьра хи тоьхна хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бегаш беш. والمج هو إرسال الماء من الفم. Бага чуьра хи тухур ду иза, элира. Брызгать дар ду-кх иза ша. وقيل لا يسمى مجا إلا إن كان على بعد. قال الحافظ ابن حجر. Генара тухуш хилча муха дан, брызгаш тухуш, цинчаш тухуш, олу-кх вай цунах. ТӀаккха Ибн Хьаджарса иштта далийна догӀу боху. وزاد وفعل النبي صلى الله عليه وسلم مع محمود. Иштта Махьмудица дина цо боху, إما مداعبا معه, цуьнца бегаш беш дина, أو ليبارك عليه بها, я цуьнан беркат деш. Ай, цуьнан беркат деш, доьхуш Делига оцу йоӀанца. كما كان ذلك من شأنه مع أولاد الصحابة. ТӀаккха кхиболу асхьабашкахула, то есть кхидолу асхьабийн берашна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан, суннат шега Дала доссош долу саг ву иза, пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан туй а беркате ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо и тоьхча оцу беран беркат хуьлу тӀаккха. Оцу берана щит эр ду-кх вай, хьисн хуьлу цунах. Дала лардо и бер ду. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даима зуькар дечарах ву иза. Даим Дела хьахочарах ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта сахьабашна ма-дарра цо дуй хьуна, царна дина хилла, оцу асхьабийн берашна дина хилла цо. Иштта кхин дакъа ду хӀинца вай дохуш: ومن رحمة الرسول صلى الله عليه وسلم بالصغار, хӀун гойтуш ду дакъан чохь, иштта Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетаме хилар иза, кегийчаьрца къинхетаме хилар Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна бусалба нахана масал ду иза кегийчаьрца къинхетаме хилар. Кегийчаьрца, даже дуй хьуна ненан кийрахь долуш долу берица, даже зина дина йолу зуда юй, цуьнан кийра хьевзина долу берица къинхетаме хилар Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьадис Бухари, Муслим ду, Бараъ бин Ӏазибгара далийна: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча гира шена боху Бараъ бин Ӏазибо, حسن بن علي على عاتقه, цуьнан белш тӀехь Ӏаш Хьасан бин Ӏали вара хьуна боху. Хьасан бин Ӏали. ТӀаккха доӀа дина хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьасанна: اللهم إني أحبه فأحبه. Везан Дела, суна дукха веза хьуна Хьасан. Хьуна дукха везахь хӀара боху цо, АллахӀе дехар деш ву-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вайна иштта дуй хьуна масал ду Делан Элчангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доьзална а, шен доьзалан доьзална а, шен гондахьа болуш болчу нахана а, церан берашна а доӀа дан деза. Беркате царна. Царна бӀаьрг хир боцуш. А хӀинца хӀун ду даьржинарг вай нахана юккъехь, кхиболчу нахана юккъехь, берийн мел долу сурташ дӀатухуш ду. Пена тӀе диттина ца Ӏаш, хӀинца Инстаграм, кхин массанхьа дӀасадаьржаш ду, берийн а, зударийн а, массеран а ду. ТӀаккха бӀаьрг хӀунда хилла боху, цомгуш хӀунда хилла, жин хӀунда даьлла? ВаллахӀи, даьлла-кх бахьана дина дера, и бахьана хилча бен хуьлуш ма дац иза. Бахьана дина-кх. Бозбуунчалла лелош болу нах бу. ТӀаккха гӀалан тӀе бозбуунчалла лелош болу нах бу, элира вай. ТӀаккха пачхьалкхан бозбуунчалла лелош болу нах бу. Доьзалш бозбуунчалла лелош нах бу. Отдельно хӀора сагана бозбуунчалла лелош нах бу. ТӀаккха хьуна ца хаьа, хьуна тӀаьхьабевлла буй баций, хьо личность дуй хьуна, хьуна колдовство яхийташ буй. Кхера оьшуш дац колдовство. Дела хьахаве, Хьиснул Муслим е, хьайн хенахь ламаш де, Дела хьахаве, даима гӀурба долчу хенахь гӀурба де, ламаз долчу хенахь ламаз де, Ӏийд долчу хенахь Ӏийд де, Дела цхьаъ ве, даима хьайн дахарехь, Дала ларъе хьо, Дала мукъ лахь. ТӀаккха иштта Дала хӀинца Бухари, Муслиме хьадис ду, Аби ХӀурайратагара, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь араваьлла хилла, طائفة في طائف من نهار, дийнахь араваьлла хилла иза. لا يكلمني ولا أكلمه. ТӀаккха Абу ХӀурайрас боху, шега вистхуьлуш вацара, ша цуьнга вистхуьлуш вацара. حتى أتى سوق بني قينقاع бохуш волчу базар кхаччалц ду. Бану Къайнкъаъ и жуьгтийн базар ю иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединате чуваханчу хенахь экономический хьал тодан гӀерташ волуш хилла иза. Хьалха идеологический хьал тодина цо бусалбанеха, юха Мединате дехьаваьллачул тӀаьхьа, хьалха вежаралла диний цо хӀинца чу вохушшехь, присяга а еш, 45 на 45 асхьабаш ду. 45, 45 мухӀажир ва ансар ду хьуна, 90 саг хуьлу уьш тӀаккха, 90 саг хуьлу уьш барт бина, присяга йина, вежаралла деш шайн юкъахь. ТӀаккха вежаралла дина хьуна цо церан цкъа хьалха кхетам, ийман чӀагӀбина, цул тӀаьхьа вежаралла дина. Цул тӀаьхьа ду хьуна социальный пакет а ду-кх вай доцдеш, шу кхетийтархьама ду хьуна, бусалбачу нахана юкъахь и кечбина-кх цо, вежаралла дина. Экономически а независим бан гӀерташ хӀинца оцу Мединатан юккъахь ду хьуна къахьегна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏусманиг гӀу хьаэцалахь аьлла хилла, колодец хьаэцалахь аьлла хилла. Жуьгтичуьнгара гӀу хьаэцалахь аьлла. Иза дех дийцар ду, делахь вай исторингахь дуьйцур ду, иза Делан Элчан дахарнгахьа. ТӀаккха иштта Бану Къайнкъаъ базар хилла. Иштта базар хьаэца, гӀу хьаэца, кхега хьаэца, бусалба нахе шаьш болболча чӀагӀло бохуш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтина-кх цо шен маттаца, шен Ӏамалца ду. ТӀаккха فجلس بفناء بيت فاطمة. ФатӀимат йолчу керта охьахиъна хилла Делан Элча. فقال: أثم لكع، أثم لكع бохуш хилла Делан Элчано. ЛукаӀ бохург ду, мелла а цхьа глупый эр ду-кх вай, хьекъална оьшуш верг. И ву и оьшуш верг хьекъална, и ву и оьшуш верг хьекъална бохург ду. Кхечу хьадисангахь муха ду, къематде белгалонех белгало ю аьлла, أسعد الناس لكع بن لكع аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар счастливый, уггаре самукъане дахар долуш саг хир ву аьлла, Ӏовдалчу де, да Ӏовдал ву, цуьнан кӀант Ӏовдал ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта нах а уггаре самукъане дахар долуш хир бу. Цхьа а хӀуманца бала бац церан. Адам доьлуш, хӀаллакдойлуш, динца, кхечуьнца бала болуш саг вац-кх иза. Иштта ЛукаӀ аьлча догӀуш хьадисангахь, жамӀ деш ву со шен хьадисангахь деанарг ду. А ЛукаӀ шу кхетийтархьама, кхузахь лууш дерг, ЛукаӀ счастливый хила виш волуш ву и саг, делахь дуьйна хьекъална оьшуш ву-кх. ТӀаккха فحبسته شيئا فظننت أنها تلبسه سخابا أو تغسله، فجاء يشتد حتى عانقه وقبله وقال: اللهم أحبه وأحب ما يحبه وأحب من يحبه, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца маьӀна доккху. Иштта ша сацийнера боху شيئا, цхьа жима дуй хьуна. فظننت أنه تلبسه. Делан Элчано цунна тӀедухур ду моьттура шен боху духар سخابا аьлла. أو تغسله, дуьллур ду-кх, цӀанйийр ду аьлла. فجاء يشتد حتى عانقه. ТӀаккха, видимо, лазийна хилла, и хьалха дийцира вай шуьга хьадис, лазийна хилла Хьасан дегӀ. ТӀаккха Делан Элчано ма ваьлла хилла иза, Ӏалайхиссалату вассалам. وقبله, барт баьккхина цо цуьнан. Цул тӀаьхьа доӀа дина цо: اللهم أحبه, везан Дела, везахь хӀара аьлла. وأحب من يحبه, Хьасан дукха везаш верг а дукха везахь аьлла, доӀа дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Дала мукъалахь вайна Хьасана, Хьусайна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ-бераш а, Делан Элчан асхьабаш а берриге дукха беза-кх вайна Делан Элча ма-везара, цул а тӀаккха кӀезиго беза вай асхьабаш, Делан Элча алсам веза вай, Ӏалайхиссалату вассалам. عند أبي يعلى дийцина ду, بإسناد حسن من حديث ابن مسعود. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀара хьадис далийнарг Абу ЯӀла чу далийна ду хӀара. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча вара боху, يصلي, ламаз деш. فإذا سجد وثب الحسن, юха Хьасан والحسين коьрта тӀе волуш хилла-кх цуьнан, тӀе хууш хилла-кх, على ظهره, коьрта тӀе, букъа тӀе тӀе бовлуш хилла уьш. فإذا أرادوا أن يمنعوهما أشار إليهم. Нагахь санна асхьабаш уьш охьабаха гӀерташ хилчахьа, Делан Элчан тӀера, букъа тӀера, коьрта тӀера, обычно берийн гӀиллакх эр ду-кх вай, ламаз дечу хенахь. Ламаз деш болчу нахана хаьа-кх иза. Делан Элчано аьлла-кх ишар дина. Ишар бохург ду указать дина. دعهما бохург ду, Ӏаддита, Ӏаддита уьш, дита бераш боху. فإذا قضى الصلاة وضعهما في حجره. И шиъ ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, и ши бер букъа тӀехь ловш хилла. И шиъ охьа ца доккхуш гӀиллакх хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазехьа, сих ца луш, уьш охьадоссалц эр ду-кх вай, цхьа жимма сих ца луш, уьш охьадоссалц гӀиллакх хилла-кх иштта берашца цхьаьна. ТӀаккха дуьйна уьш охьадоьссинчул тӀаьхьа, ша ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, хьа а даладой бераш шен шина гола тӀе охьа а хаадой. من أحبني, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа, ша дукха везарг баха, فليحب هذين. Ша дукха везарг вуй баха, Делан Элча дукха везаш волчо баха, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везийла цуьнан Хьасан вал Хьусайн. Иштта гӀиллакхаш ду-кх бусалба нехан дуй хьуна. Пайхамар хьуна дукха везаш валахь, хьуна асхьабаш, Делан Элчан али байта а, Делан Элчан цӀийнан нах дукха беза беза вайна, иштта цуьнан асхьабаш дукха беза беза вайна. АллахӀна а, пайхамарна а дукха безаш болу дела уьш. Иштта имам Ахьмада далийна ду, сахьихь долуш, من طريق زهير بن أرقم, Акъмаригара, قال, цо баха: بينما الحسن بن علي يخطب بعدما قتل علي. Ӏела вийначул тӀаьхьа Хьасанас хутбат деш хилла-кх хьуна боху цхьана дийнахь. إذ قام رجل من الأزد. Адам тӀевала. То есть Адам тӀевала веха стаг хилла иза, вехаш а волуш, то есть высокий. Азд племенера. لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم واضعه في حبوته. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гира-кх хьуна шена баха, ша шена тӀевуьллуш иза. Шена тӀе а виллина, белча тӀе виллина цо, кхечанхьа вай ма-аллара, кога тӀе хаийна. Цо элира-кх баха: من أحبني فليحبه. Аьлла хьадис дара-кх вай далийна, шина кога тӀе а хаийна, Делан Элчано аьлларг, ер момент ю хӀинца юккъе хьадис йина, последний хьадис йина. ТӀаьххьара хьадис йина вай аьлла ду. ТӀаккха: من أحبني فليحبه, аьлла Делан Элчано. Ша дукха везаш хьо валахь, хьуна Хьасан а, Хьусайн а дукха везийла. فليبلغ الشاهد، فليبلغ, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхачадойла тахана кхузахь тоьшалла деш волчо, الغائب, третья сторона ю, цуьнга тоьшалла деш воцчуьнга. ولولا عزمة من رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанигара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта решительность яцахьара баха, ما حدثتكم, Хьасанас баха, ша дуьйцур ма дацара оцу кепара чӀагӀдеш Делан Элчано аьлла дацахьара. أحبني من يحبني, аьлла цо. من يحبني, ша дукха везаш волчо, فليحبه, цуьнан иза дукха везийла аьлла Хьасан. Дика ду, Бухари, то есть Бухари хьадис ду хӀинца, Аби Бакригара: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر. Делан Элча минбар тӀехь волчу хенахь, Бухари хьадис ду шуна. Делан Элчано олуш хилла-кх: والحسن إلى جنبه, Хьасан цуьнан юьстахь лаьтташ хилла, ينظر إلى الناس, жима хилла Хьасан цу хенахь, нахе хьоьжуш хилла. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахе дӀахьош, тӀаккха وإليه مرة, Хьасаниг хьош. Делан Элча нахе хьош, Хьасаниг хьош шен уллехь лаьтташ волу. ابني هذا, аьлла цо, хӀара сан кӀант ву, аьлла Хьасан. ЙоӀ кӀант ву иза цуьнан. Саййид ву шуна, эла ву шуна, боху цо. ولعل الله أن يصلح به بين فئتين من المسلمين. Хила там бу-кх Дала дуй хьуна барт бан, لعل الله, сатесна ву-кх иза Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала барт барна, ер кӀант бахьана долуш, Хьасан бахьана долуш, йоккха шина тобанна юккъехь. МуӀавийний, тӀаккха дуй хьуна, Хьасанний, Ӏелин агӀор болу нах дуй хьуна, Хьасанний, царна юкъахь барт бина цо. Пачхьалкхара, шариатский пачхьалкх, динан пачхьалкх, халифат, хилафатур-рашида уступить йина-кх Хьасанас. Делан дин шарӀан тӀехь хир йолуш пачхьалкх цо дӀалеличхьана МуӀавияс. Иштта кӀант ву-кх, ялх баттахь править дина цо. Ялх баттахь. Уступить йина-кх цо. Делан дуьхьа, бусалбанех цӀий ца Ӏанийта, бусалбанахига эрна, бусалбанех сий тӀе ца кхийдийта, Делан дуьхьа Хьасанца уступить дина-кх пачхьалкх, бусалба дин шариатский пачхьалкх, хилафатур-рашида бохуш хьайогӀуш йолу пачхьалкх, шен хьакъ а долуш а къурайши ву иза цхьаъ. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьенах ву иза. ТӀаккха хьакъ дуй, хьакъ хилла цуьнан цигахь. Делахь а, гӀолехь дерг, барт берг, пайда берг, алсам дерг хӀун ду? Хьуна хетарг суна хетарг дац, Дела реза верг хӀун ду? الصلح خير, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь ма-аллара, барт бара Дала Делан Элчано бохучун тӀехь, иза гӀолехь дерг хьуна аьлла. ومن رحمته, Делан Элчан къинхетамах хӀун ду хьуна аьлча кхин а, بالصغار, кегийчаьрца, حمله لأمامة. ТӀаккха بنت أمامة بنت ابنته. ТӀаккха ваьхьар хилла цо, носил ун бу ду иза. ТӀаккха шен, Амамат олуш, بنت ابنته, йоӀ йоӀ иза получается. صلاة, ламазехь. أخرج البخاري, Муслимс далийна ду и хьадис, Аби Къатадигара, ансари ву и ша. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يصلي وهو حامل أمامة. Амама шен тӀе йиллина хилла цо. بنت زينب ю-кх, Зайнаби йоӀ ю ша, Амама олуш. ТӀаккха Амамата Делан Элчанан карахь хилла-кх иза, хьамилун. Масалан, белш тӀе хан хуьлийла цо, иштта тӀейиллина хуьлийла цо иза. Хьамилун бохург шена тӀехьа латтош хилла цо иза йоӀ. Зайнаб йоӀ. ТӀаккха бинт Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям, Зайнаба Делан Элчанан йоӀ ю шуна. А Амамат Зайнаб йоӀ ю шуна. ولأبي العاص بن ربيعة بن عبد شمس فإذا سجد وضعها. Да Абил Ӏас ву цуьнан. Бин РабиӀ бин Ӏабду Шамс. Сужуд динчу хенахь охьайиллира цо ша сужуд дечу хенахь гӀиллакх хьовсал, къинхетаме волчун гӀиллакх хьовсал, ламаз дечу хенахь бер лоллаш ца хилла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ХӀун деш хилла цо? ХьалагӀаьттинчу хенахь хьаоьцуш хилла цо, сужуд дечу хенахь охьадуьллуш хилла цо и бер. فإذا سجد وضعها. Сужуд дечу хенахь охьайиллира цо иза. وإذا قام حملها. ХьалагӀаьттича и бер доьлхуьйтур доцуш, тахана шорта бусалба йижарий бу, вежарий бу, оцу берашца муха хила беза ца хууш. Маьждиге боху, ламазе боху, и бер хьа ца оьцуш, маьждиг чохь хаза нехан санна чӀогӀа гӀовгӀа эккхийта оцу беро. Хьаэцахьа, сан йиша, хӀумма дац хьуна. Мела бо хьуна. Къинхетаме хилар беран царний мела бо хьуна. Ламазехь волушшехь, ламазехь йолушшехь. Мачийла де и бер ламазехь волушшехь, иштта къинхетаме болуш деана ма, вайх къинхетам бахьаш деана ма ду хӀара ламаз дуй хьуна. ТӀаккха мачийла де и бер, баракаллаху фикум. ومن ذلك وإذا قام حملها, хьалагӀаьттинчохь хьаоьцуш хилла цо, охьахуучу хенахь, сужуд дечу хенахь охьадуьллуш хилла цо. ومن ذلك أيضا تخفيف الصلاة من أجل بكاء الصبي. Иштта Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, къинхетам бахьаш ваийтина волуш волу, цо хӀун деш хилла хӀинца? Цо бер доьлхучу хенахь ламаз дукха доьшуш ца хилла цо. Ламаз лаха деш хилла цо, кӀезиг деш хилла цо. КӀезиг деш бохург ду вай иза. Масалан, Суратул Фатихьа дешначул тӀаьхьа хьуна лаьа Суратул Бакъара деша. Доьшуш ца хилла цо, Суратул Ихлас деш, дӀадеш ду-кх цо. ХӀунда? ТӀехьа доьлхуш бер долу дела. Кхетий вай? Доцца кхо аят деш, дӀадерзош хилла Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Я цомгуш болуш нах бу, допустим. Сужуд дича ца далуш болу нах бу, сиха сужуд де, кхуза سبحان ربي الأعلى али, хьалагӀатта, къинхетаме хила деза вай тӀаккха. Баракаллаху фикум. أن النبي صلى الله عليه وسلم, Бухари, Муслим ду яра кхуза далина, من شدة ما وجد أمه عليه السلام، عليه، أخرج Бухари, Муслимс далина хьадис ду яра, нана, тӀаккха нанас чӀогӀа самагатдо и бер доьлхучу хенахь ламазехь ду, маьждигехь къаьстина, вай маьждигехь болуш болчу имамашна, вежаршна хаа ду. ТӀаккха Анас далина ду хьадис ду, Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, حدثه قال, цо дийцина кхунна цуьнга: إني لأدخل في الصلاة, ша ламаза чу воьду аьлла, وأنا أريد إطالتها, шена дахдан лаьара боху и ламаз. فأسمع بكاء الصبي فأتجوز في صلاتي. Ламаз кӀезиг дора кхунна ша боху, деха а ца деш, дах а ца деш, ламаз кӀезиг дора кхунна ша боху, مما أعلم من شدة وجد أم من بكاء. Оцу нанигахь хало тӀееана-кх ненагахьа, бер доьлхуш долуш ламазехь лаьтташехь. И бахьана долуш Делан Элча, алейхиссалату вассалам, къинхетам бахьаш ваийтина волу дела, ламаза вайх къинхетам беш, Дала тӀедиллина фарз долу дела вай, Дала дац де боху, кӀезиго де иза боху. Дах ма де иза. Ахь сужудехь سبحان ربي الأعلى хьалха ворхӀаза олучу хенахь, доӀанаш дечу хенахь, кхуза али Ӏад тӀе. Бухари чу дале хьадис ду, кхидерг ду хьуна хӀинца. فأتجوز бохург ду, ша тӀех волу кхунна, сиха дора кхунна ша боху цо, кӀеззиг доьшуш. Ламазехь дуй хьуна, مما أعلم من شدة وجد, ненгахь карийна долу, أمه من بكائه, ялхарх дуй хьуна, так берийн делхарх нана хало хуьлуш ю чӀогӀа ду. Бухарис дале хьадис ду Аби Къатадигара, Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, боху кхинца: إني لأقوم في الصلاة. Ламаз до ша боху, وأنا أريد أن أطول فيها. Шен ламаз дахдан ма лаьа боху цо. Аллахьций цуьнан юкъахь юкъаметтиг ю ламаз. Цундела Делан Элчано ламаз дахдан лаьа. فأسمع بكاء الصبي فأتجوز في صلاتي كراهية أن أشق على أمي. Нанна хало ца ярхьама, нанна ницкъ хуьлу, тӀаккха шен ламаз дахдан лаьа боху, берийн аз ма хезнехь доьлхуш, ша кӀезиго до хьуна боху, дац деш иза, кӀезиг бохург ду. Два ракаӀата ца до цо, шен диъ ракаӀат до цо, ша ма-дарра дуьйна диъ ракаӀат до цо. Амма кӀезиго доьшу цо. Иштта дале хьадис Бухари чу дале. Иштта, ومن رحمته, къинхетамах хӀун ду хьуна Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, иштта تأجيل رجم الغامدية من أجل صغيرها. Зина дина зуда хилла, ГӀамидия йолчу тайпанах зина дина цо. ТӀаккха МаӀиз царна, МаӀиз бин Малик бохуш стаг хилла. И зуда тӀееана хилла: «Я Расулаллах, طهرني», аьлла. Хьажахь, тахана хӀун дуьйцуш бу цхьаболу нах дуй хьуна, Делан дин тӀекхийча болу нах, исламофобаш дуй хьуна. ТӀаккха шаьш бусалба бу эр ду цара. Вай дуьйна шариӀат хилахь, цу шариӀато таӀзар бен дийр дац. Хьан боху шариӀато таӀзар до? ШариӀатта ламаз дай деш деана ду. Зина дина йолу зудчун бер де ца де, и зуда а ца юьйш, тӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза ца лууш дӀавоьрзуш хилла-кх, наоборот, шена тӀебехкичахь, дӀавоьрзуш, дӀавоьрзуш, дӀавоьрзуш. ТӀаьххьара «أبك جنون» бохуш кхечу риваятехь, хьо хьерваьлла ма вац те, лартӀахь вуй хьо? Шариатский судана тӀедаллалц долу наказание ма ца йина. Амма цхьаверг хуьлу-кх, и личный хӀума ду иза, личный хӀума ду иза. Цхьаволчун да, нана дуй хьуна, семья цхьаверг ревностный хуьлу. Вайна хууш ду иза, цхьаболу нахана юкъахь хилла ду иза. При Советском Союзе дуй хьуна. Шайн чохь дуй хьуна, кӀант валахь, йоӀ ялахь, зина дина хиъчахь, мича вахана ца хууш, тӀаппалла войуш. Иштта вай къам лардина цхьаболчара. Цхьаболчара вай къам лардина оцу гӀазкхашха дӀа ца эдолуьйтуш, оцу керстанаха дӀа ца эдолуьйтуш, оцу керстанахе маре ца дохуьйтуш, оцу керстанахах церан гӀиллакхаш ца хилийто, и церан къотӀалгӀа бина бераш вай хьала ца кхиийтархьама. Вай лардина, вай къомах болчу кхин вариант ца хилла, шариатский судаш ца хилла, шариатский правление ца хилла. ТӀаьхьа тӀаьхьа и нийса ду ца боху, шариатехь ду ца боху иза, динехь ду ца боху иза. И личный хӀума ду иза наха шайн деш долу. Шайн цӀий бех ца делийтархьама, шаьш бех ца балийтархьама, зина царна дуьхьа вина волу кӀант ву аьлла, приписать ца вархьама шайн. И ларбеш иштта ду, хийлаза ду хьуна, къам лардина иштта ду, къонахий хилла вай нахана юкъахь. Къонахий хилла, доьзал валахь, тугӀа къайлавоккхуш. Къайлавоккху бохург ду. Вийна хилла там, мича ваьхьна ца хаьа. Кхин ван а вац, кхин даннаш яц цунна. ХӀунда яц цунна даннаш? Яц дуьхьа боьхалел дела. Хезна иза, цо ца лаьцна иза хӀинца а. Хезна наха хьадуьйцина, гучуваьккхина наха. ТӀаккха иштта хьал хилла. Ну, тӀаьхьа дуьхьа, вообще тӀаьххьара дуьхьа, 70-х, 80-х, кхин а чӀогӀа дуьхьа, обрусеть дан а буьлбелла. Галбовла а буьлбелла нах. ТӀаккха дуьхьа, гӀазкхи хилча хӀун башха ду, кӀай мечиг, Ӏаьржа мечиг бохуш, хӀун башха ду иштта бохуш, галдаьлла, чӀогӀа галдаьлла хилла вай къам. Дала цхьана къинхетам бахьаш баийтина тӀом хилла, вай цӀандеш дуй хьуна, вайна юкъахь яьржина боьхалла. Дала къинхетам бахьаш, АллахӀа цхьа къам дукха дезчахьа, хьадис Тирмизи чохь муха догӀу аьлча: «إذا أحب الله قوما فابتلاهم». АллахӀа цхьа къам дукха дезча, АллахӀа и къам зоь боху. ТӀаккха АллахӀа вай зуьйш ду, вай кхайкхам бац и тӀом, вайна беша беана бац и, гӀазкхиш чу беана бу иза. ХӀунда беана иза? Дера беана, хӀара нах шаьш ийманехь, исламехь бу, шаьш динехь бу бохуш хилча, АллахӀа цӀанбина-кх вай нах. Деши сема болу нах юккъе хьабехна-кх АллахӀа. ИншааллахӀ. ТӀаккха من حديث بريدة, Бурайдас дийцина долу хьадис ду хӀара, جاء ماعز بن مالك веана хилла-кх хӀинца, хьадис чу гӀур ду вай. إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله, боху, хӀай Делан элча, طهرني аьлла тӀевеана иза МаӀиз бин Малик. Иштта ГӀамиди еана хилла. Хьадис وفيه قال: ثم جاءت امرأة من غامد. Юха зуда еана ГӀамид бохуш, ГӀамидех. من أزد, племя Азд ю иза. فقالت: يا رسول الله، طهرني. ХӀай Делан элча, цӀанъехьа ша, боху цо. Хьалха дуй хьуна, тӀаьхьа уьдуш ца хилла дуй хьуна. Кхетий вай, тӀаьхьа уьдуш ца хилла нах дуй хьуна, зина динарг лаца гӀерташ дуй хьуна. Нахана подслушивать деш я кхидолу хӀумаш лелош ца хилла. Ца хилла иштта дуй хьуна. Вай динехь ца хилла иза. Наоборот, наха дин чӀогӀа цӀена долуша, ийман нийса долуша, кхетам нийса болуша, таӀзар ахь хьайна дайтчахь, тӀе а вахана признание йина, таӀзар ахь дайтчахь, хьо къинойх АллахӀа цӀанвеш ву. И ша къинойх цӀанве аьлла тӀевеана ву МаӀиз а, ГӀамиди а. Иштта тӀебехкана бу уьш, цӀанве аьлла. Ткъа Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх, صلى الله عليه وسلم, аьлла: «ويحك, ма дакъазло ю хьуна, хӀун ду ахь дуьйцург?» Муха олу човхуш, хӀун ду ахь дуьйцург? Хьерам ца ваьлла ахь. ارجعي, аьлла тӀаккха Делан элчано тӀаьххьара риваяташ, бес-бес, масийтта риваят ю цигахь: «فاستغفري الله وتوبي إليه». Юхаерза аьлла. Деле гечдар деха, тоба де аьлла. فقالت, цо аьлла-кх: «أراك تريد أن تردني». Со юхатухуш ю-кх ахь, аьлла цо. «كما رددت ماعز», МаӀиз тӀе ма ца лацара дуй хьуна таӀзар дан, со а тӀелоцуш яц-кх ахь, аьлла. ТӀаккха боху цо: «وما ذاك», МаӀиз бин Малик ву шуна ша. «وما ذاك», хӀун ду иза аьлла? قالت: «إنها حبلى من الزنا». Иза доьзалхочух ю аьлла. И доьзалхочух хилча, فقالت, тӀаккха хӀун аьлла кхузахь? «أنت», قالت, хьо ю иза доьзалхочух, «أنت» аьлчахьа, Хьо ю иза боху, вопросительный ду, хьуна хаттар ду иза. Хьо ю иза доьзалхочуьнга? قالت, цо аьлла-кх, ю ша доьзалхочуьнга. فقال لها, Делан Элчано аьлла-кх цуьнга хӀинца: حتى تضعي ما في بطنك, тӀаккха хьайн доьзалхо охьа а вилла, тӀаккха юхайола, хьайн цӀанъян лаахь. ТӀаккха цхьаммо насильно дуй хьуна вуьгуш ца хилла шариӀате, гуш дуй шуна кхузахь. Нехан иймано вуьгуш хилла цу хенахь шариӀате. Иймано вуьгуш хилла шариӀате. Шен цӀанве аьлла, къинойх. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: قد وضعت الغامدية. فقال: إذا لا نرجمها. إذا لا نرجمها. Делан Элчано аьлла: вай цуьнан тӀулгаш тухур дац, таӀзар дийр дац цуьнан аьлла. ТӀаккха: ونضع ولدها صغيرا ليس له من يرضعه. И бер дуй хьуна, и вакхарх валлалц и бер, и доьзалхочух ю, цкъа бер охьадиллалц аьлла. Юха цул тӀаьхьа и бер дуй хьуна хӀинца доьзалхочух йолчу яьлла иза, хӀинца бер дузчуьра дӀакъасталц аьлла-кх. Хьовсийша, мел хан еза, 2 шо хан ма еза цига. 2 шо хан ма еза цига. Мичахь ду шариӀат къиза дуй хьуна? Мичахь ду шариӀат сиха дуй хьуна? ТӀаккха, يا نبي الله, цундела فقام رجل من الأنصار, ансаричо хьалагӀаьттина аьлла-кх. فقال: إلي رضاعه. Ша вакхор тӀелоцур ду шуна цуьнан аьлла. يا نبي الله. قال: فرجمها. Цул тӀаьхьа и зуда реза ма ю. И зуда реза ю, шен цӀанъе бохуш тӀаьхьаяьлла ю иза. Оцу эххьахь дуй хьуна, шен тӀедеана долу къинах дуй хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна таӀзар дайтина цунна. ТаӀзар дайтина цунна, шариӀатехь догӀуш долу таӀзар. Хьадд олу цунах шариӀатехь. Риваят, кхечу риваятехь, риваяташ бохург ду, цхьа верси иштта деана хуьлу, масалан, Муслимигахь, Абу Даудехь кхечу а деана лафз хуьлу, дош ду. Ткъа и масийтта, алхьамдулиллах, яхдикум, юслихь балакум. И масийтта верси хьагулличахьа, дика ваха, тӀаккха представление хуьлу хьуна оцу рассказах лаьцна, аса дийцарх. ТӀаккха: يا رسول الله, аьлла, ГӀамидия еана хилла тӀе, хӀай Делан Элча, إني قد زنيت فطهرني, зина дина ша цӀанъе. وإنه رده, Делан Элчано юхатоьхна хилла иза, فلما كان الغد, шолгӀа де деанчу хенахь, юха еана хилла иза, юха Делан Элчано юхатоьхна иза, لعلك أن تردني, юхатухуш хир ю-кх ахь ша юха, аьлла цо. رددت ماعزا, ша юха ма ваьккхара. То есть, رددت ماعزا, ахь МаӀиз юха ма ваккхара, со а ма юха ма яккха, боху цо цуьнга. فوالله إني لحبلى, со доьзалхочо ма ю, аьлла цо, цӀанъе со, аьлла. لا فاذهبي, хӀан-хӀа, Делан Элчано боху, я дӀагӀо, я дуй хьуна, аьлла, لا فاذهبي حتى تلدي, дӀагӀо, бер дан а дина, тӀаккха юха йогӀур ю бер динчул тӀаьхьа. فلما, бер динчул тӀаьхьа, тӀаккха еана иза, тӀаккха цӀана а елла. قالت: هذا قد ولدت, бер дина хьуна ша, аьлла, бер охьадиллина хьуна ша. اذهبي فأرضعيه, тӀаккха бер дакхаде, аьлла, бер дӀакъасталц, аьлла, риваятехь, версингахь. حتى تفطمي, то есть дӀакъасталц декхачераш, тӀаккха 2 шо хан хуьлу иза. فلما فطمت, тӀаккха дӀакъаьстинчул тӀаьхьа и бер, أتته بالصبي في يده كسرة خبز. Буйнахь бепиг долуш дууш, бер а далуш еана-кх и зуда хӀинца. И беран бехк бац. Но бехк хьенан бу? Оцу зудчун а, стеган бехк бу. И преступление яра оцу беран дуй хьуна, незаконно дуй хьуна дина долу беран бехк бац. Беран хьенан бу бехк? Оцу дай-нана ду бохуш долу, къотӀалгӀа бер дина долуш, церан бехк бу. ТӀаккха буйнахь бепиг хилла, цундела доказательство яхьаш еана иза, цӀанъе ша бохуш, уже исс баттахь доьзалхочух хилча тӀе. Шина шарахь дуй хьуна и вакхичахь, почти 3 шо ма даьлла. Мичахь ду шариӀат дуй хьуна, цӀий Ӏанада сиха делла дуй хьуна, хьераделла дуй хьуна дуьйцу шариӀат ду бохуш. ШариӀат деъча вай хӀаллакьхир ду бохуш. ТӀаккха وقد أكل الطعام, бер яа меа доладелла. فدفع الصبي إلى رجل من المسلمين, бусалба наха и бер шена тӀеэцна хилла-кх хьуна. ثم أمر بها فحفر لها إلى صدرها, тӀаккха зуда ор даьккхина, إلى صدرها, накхоша къайла а боккхуш, иштта дуй хьуна, накхоша къайла а боккхуш, хӀунда аьлча хьа, зуда дӀаесталур йоцуш. وأمر الناس فرجموه, тӀаккха цига болуш болчу нахе омар дина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нехан боьхалла яржар йолчу бусалба нахана юккъехь сий лардийр долуш, иштта къайлаьккхина хилла. ومن رحمته, ай, йина хилла иза. ومن رحمته أيضا по просьбе самой женщины. ومن رحمته أيضا بالصغار وعطفه عليهم. ТӀаккха мел хан яьлла вайна? Ах сахьт делли вайна? ТӀаккха кху тӀехь тоуьйтур ду вай: ومن رحمته أيضا بالصغار وعطفه عليهم ودعائهم لهم. Делан Элчан къинхетамах ду хьуна боху, кегийчаьрца, цаьрца кӀеда-мерза хилар, царна доӀа дарх аьлла, и дуьйцуш тӀехь дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха шайн хаттарш делахь хаттарш де.